Croeso chi yma i'r gell unwaith eto. Mae dydd Gwener yn barod. Mae'r wythnos yma'n brysio heibio ydyn nhw. Heddiw, o'n i'n meddwl troi at yr hyn sydd wedi digwydd yn y wlad yma, yn dilyn be ddigwyddodd yn yr Unol Daleithiau. Tynnu cof golofn Edward Colston i lawr a'i fwrw i ddŵr yr harbwr ym Mryste. Bellach mae galwadau ei dynnu i lawr colofnau tebyg i goffau gwahanol bobl ar hyd a lled yn gwlad, a hyd yn oed newid enwau adeiladau neu strydoedd, efo pwysles arbennig ar y rhai fydd mewn rhyw ffordd yn rhan o'r fasnach gaethweision. Rwan, fel dwi wedi dweud o'r blaen, does dim lle i gaethwasiaeth na hiliaeth yn y cymdeithas. Mae wrthwynebu ar bob cyfri. Ond tybed ydy'r dymuniad i ddileu'r cof am y bobl yma yn beth cwbl ddoeth? Mae'n codi sawl cwestiwn ydy sy'n gwerthu ystyried. Mae'n bosib mae'r cwestiwn cyntaf, wrth gwrs, ydy pam codi cof golofn o gwbl? Pam enwi adeilad ar ôl y rywun? Ond i dydyn ni gyd yn bobl feidrol, pawb mor bwysig a'i gilydd. Ond rhan o'r ateb ydy'n bod ni yn dymuno cofio'n gorffennol. Mae gallu cofio hanes yn gwlad a'n cenedl yn cyfrannu tuag at yn hunaniaeth. Mae'n hanes wedi foldio gan bobl sydd wedi cyfrannu mewn gwahanol ffyrdd, rhai'n gadarnhaol a rhai wrth gwrs yn negyddol. Fe garem efallai anghofio'r negyddol, ond mae hynny'n yn gosod ni mewn peryg o ailadrodd rhai o'r camgymeriadau wnaed yn gorffennol yn tydi. Mae gwyn galchu'n gwreiddiau yn datod yn cysylltiad â realiti'r byd hwn mewn ryw ystyr. Un o'r profiadau mwyaf durdynol yn y mywyd i oedd ymweld â gwersyll Auschwitz. Mae'n brofiad na ddymunwn ni ailadrodd ar frys, ond dwi'n falch mod i wedi bod yno. Ac yn credu'n gryf bod angen cadw'r cof o be ddigwyddodd yno, mwyn i'r byd wybod ac osgoi gwneud yr un peth eto. Ar un modd mae amgueddfa Nokia Lerpwl yn adrodd hanes y caethweision, hanes sydd angen i gofio, mwyn ceisio dyfodol gwell, heb y fath ormes. Ond wrth gwrs, mae yna golofnau wedyn sydd yno i ddathlu, a dyna ddadl rhai. Dyle colofn Edward Colston gael ei gadw ond mewn amgueddfa. Nid mewn lle cyhoeddus fel sgwâr ym Mryste. Nid un i'w ddathlu oedd o, medden nhw, wrth ystyried i gysylltiad â'r fasnach gaethweision. Rwan, mae yna sawl mater pwysig i'w ystyried pan da ni'n troi at hyn, a mae'n fater cymhleth yn dydy. Mae rhai da ni eisiau cofio mwyn i dilyn nhw. Mae rai da ni angen cofio mwyn peidio i dilyn nhw. Ond y gwir ydy fod bywyd pob un ohono ni'n gymysgfa yn dydyn ni. Mae yna bethau da ni'n falch ohonyn nhw am yn bywydau, ond mae yna bethau mae gynnon ni gywilydd ohonyn nhw. Mae Cyngor Bournemouth wedi penderfynu symud colofn godwyd i gofio Baden-Powell, wedi sion bod rhai am dargedu'r golofn honno. Rwan, mae rhan fwyaf ohono ni'n cofio Baden-Powell fel yr un gychwynodd mudiad y sgowtiad. A beth bynnag di'n teimladau am y mudiad hwnnw, yn sicr mae llawer wedi cael mantes o fod mewn cysylltiad neu'n rhan o'r mudiad. Mae wedi bod yn gymorth. Ond mae eraill yn dweud fod Baden-Powell wedi bod yn cefnogi rhai syniadau Hitler neu Mussolini, ac felly dylen ni dynnu'r golofn i lawr. Ble dyn ni'n tynnu'r llinell? Be sy'n dderbyniol, a be sydd ddim yn dderbyniol? Pwy sydd yn mynd i benderfynu? Mae'n amgylch i symud colofn Gladstone. Da ni'n deall yn arbennig wrth feddwl am gaethwesiaeth oherwydd mi oedd ei dad o yn un oedd yn masnachu caethweision, a fe nath Gladstone ei hunan awgrymu dyle masnachwyr caethweision gollodd arian pan waharddwyd y fasnach gael iawndal o ryw fath. Ond hefyd, bellach ymlaen yn ei oes, mi ddaru o ei hun ddisgrifio caethwasiaeth fel the foulest crime in UK history. Rwan, ble dyn ni tynnu'r llinell? Mae gan yn harwyr mwyaf ni draed o glai, ac fe ellir ddod o hyd i resymau i anrydeddu, ond mi ellir ddod o hyd i resymau i gywilyddio o'i plegyd nhw hefyd.
Pwy sydd i benderfynu ble mae tynnu'r llinell, lle bydd un yn cael ei gofio am ei ragoriaethau, ac un arall yn cael ei gyfrif yn gywilydd. I rai mae Churchill yn arwr, i eraill oedd o'n ddihuren. Mae rhai am anrydeddu Lloyd George ac eraill am ddileu'r cof amdano. A peth arall i ni ystyried ydy a fedrwn ni farnu rhywun o oes wahanol yn ôl safonau yn hoes ni. Pe bydden ni'n barnu Llywelyn yn Lliw Olaf yn ôl safonau Cymdeithas Heddiw, wel, mi fydden ni'n deud bod na lot o bethau digon amheus yn ei fywyd o. Sut fydd pobl yn barnu'n hoes ni, dydwch? Efallai bydd rhywun yn deud, mae'n hoes ni oedd y fwyaf barbaraidd welwyd erioed yn hanes yn gwlad, oherwydd y ffordd da ni wedi lladd miliynau o blant yn y groth cyn iddyn nhw gael cyfle i fyw. Ond mae rhan fy hunan. Mod i'n edmygu'r colofnau godwyd i gofio Daniel Rowland, yn fy marn i y pregethwr gorau mwyaf grymus welodd Cymru erioed. A Thomas Charles, cymwynasur mawr i'n cenedl ni. Tydw i ddim yn siŵr am y syniad o godi colofn i unrhyw un. Rhaid ni gofio pobl oes. Rhaid ni gofio'n hanes. A chi'n bod mae'n arwyddocaol fod yr eglwys wrth gofio ei harwr mwyaf, Iesu, wedi dewis croes fel yr arwydd i'w gofio. System ddienyddio mwyaf creulon ymerodraeth yr Rufain. Da ni'n gwybod sut olwg oedd ar wyneb Iesu. Da ni yn gwybod be nath o yn mwy ni. Ac am hynny mae'r groes ar y naill llaw yn gywilydd i ni, a mae yn beunydd ar ei ddanfon Iesu ar groes. Ond mae'n falchder i ni, a mae fanno cawson ni'n gwaredigaeth pan dalodd yn gwaredwr yn dyled yn llwyr. Ac yn y pen draw, does enw i'w gael o dan yn ef yn unig, ond ei enw ef. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n cydnabod heddiw bod ni yn greaduriad cymleth. Da ni yn gymysgedd, da ni'n gwybod fod na bethau gallwn ni fod yn falch ohonyn nhw, ond mae na bethau da ni'n cywilyddio ohonyn nhw. Ond diolch o ddewn tad dy fod ti yn dy drigaredd yn gallu clirio'r cyfan o'n beia a'n gwisgo ni o'r newydd yng nghyfiawnder yn gwaredwr a gwenu arno ni trwy Iesu Grist. A hanol y byd lle da ni'n mawrygu pobl, helpa ni ysgwel i di fod yn dda heddiw i dy fawrygu di a mawrygu dy fab yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, fydd na ddim gair o'r gell fori am ei bod i'n ddisadwrn. Dowch yn ôl dy Sul efallai i rannu yn gwasanaeth ni o Gapel y Ffynon, ac wedyn, os byddwn caniatáu, mi fyddai yma bore dydd Llun efo ryw fyfyrdod bach arall. Dan eich bendith.